Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se goiv ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorqv ganh bun Tin-Hungh, hnangv zieqc nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maaih maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv goiv yienx mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic zieqc duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, za'gengh yaac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aengx duqv qangx daaih caux mienh muoz-doic jiu tong yiem naaiv. Se mbuo gengh nyei laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih duqv yiem naaiv daaih hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou zeiz nyei orqc, mbuo hiuv camv nyei, hiuv caux bieqc hnyouv nor ganh nyungc nyei orqc. Naaiv orqc nor, mienh camv yiem wuov jiu-baang ninh mbuo maengc ziouc haaix nyungc maiv goiv yienx, weic zuqc zeiz nyei orqc ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou mv baac maiv bieqc hnyouv. Nor maaih deix mbuo naaic gaax gorngv meih bieqc hnyouv nyei, aeqv, bieqc hnyouv nyei. Mbuo maaih deix naaic mbuo ganh laaix duqv gorngv mbuo bieqc hnyouv mv baac mbuo zien-zien maiv bieqc hnyouv. Se gorngv haaix dauh orqc bieqc hnyouv nor, ninh za'gengh yaac ei jienv zaux. Ninh maiv ei jienv zaux weic zuqc ninh maiv bieqc hnyouv. Nor yie jangx zuqc zinh ndaangc, zinh ndaangc lauh haic, camv hnyangx haic, yie doqc Ziouv nyei waac yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 35. Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac orqc, Ziouv gorngv, bun nyei maaih orn-lorqc gauh camv duqv zipv nyei hnamv maiv maengh baeqc. Naaiv se hnangv haaix nor? Mienh bun nyei maaih orn-lorqc gauh camv duqv zipv naaiv gengh nyei maengh baeqc. Nqa'haav orqc, Ziouv Tin-Hungh koi nyei m'zing bun yie buatc, bun yie bieqc hnyouv daaih liuz naaiv aqv nor, yie duqv ei jienv zaux. Naaiv orqc, yie daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun mienh muoz-doic maiv daan hiuv duqv hnangv, mv baac ih hnoi orqc bun mienh muoz-doic za'gengh nyei bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou, dongh mbuo oix duqv haiz Tin-Hungh nyei bou gorngv nor, mbuo lomh nzoih nyei doqc wuov Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'luoqc mingh taux 15. Haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'luoqc mingh taux 15. Naaiv Ging-Sou gorngv, Jangx jienv oc. Haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Ninh zoux hnyouv jangv nzie mienh jomc mienh. Ninh zoux longx nyei jauv yietc liuz yiem. Tin-Hungh ceix nyim bun zuangx nyei mienh, yaac ceix hnaangx bun mienh nyanc. Ninh oix bun meih mbuo maaih nzoih meih mbuo qiemx longc nyei nyim, yaac bun nyim hlo daaih. Meih mbuo zoux longx nyei sic ziouc hnangv cun-gaeng nor bungx zuoqc. Ninh oix bun meih mbuo nyungc-nyungc maaih duqv nzoih, zanc-zanc zoux duqv hnyouv jangv. Hnangv naaic, mienh camv oix weic meih mbuo jiu bun yie mbuo dorh nyei zingh nyeic laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo gapv nyaanh nzie Tin-Hungh nyei mienh, maiv daan tengx ninh mbuo duqv qiemx longc nyei ga'naaiv hnangv, mv baac bun mienh camv laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo hnangv naaiv nor gapv nyaanh nzie mienh, Mienh camv ziouc oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo zoux hnyouv jangv tengx ninh mbuo yaac tengx zuangx mienh, ziouc bun cing meih mbuo nyiemc Giduc yaac gan longx Giduc nyei kuv fienx. Ninh mbuo gengh oix jangx haic meih mbuo, ziouc tengx meih mbuo daux gaux weic zuqc Tin-Hungh ceix ninh nyei domh en bun meih mbuo. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Fongc horc nyei nyungc zeiv oc, yiem naaiv Ging-Sou naaic maaih camv haic. Fongc horc nyei nyungc zeiv naaic doix-dekc taux baamh mienh hnamv nyei. Mbuo baamh mienh mbuo hnangv hnamv taux fongc horc jauv. Baamh mienh gorngv, mienh gorngv oc, mbuo duqv zipv mienh fongc horc nor, mbuo gengh duqv fuqv oc. Zeiz nyei hnangv. Mbuo duqv mienh bun ga'naaiv mbuo nor, duqv zipv wuov dauh mienh naaic duqv fuqv, duqv longx nyei ga'naaiv nor. Mv baac Ging-Sou mv zeiz hnangv nor njaaux taux naaic. Ging-Sou ninh gorngv fongc horc nyei mienh gauh duqv fuqv zipv nyei mienh. Doix-dekc taux mbuo baamh mienh hnamv, baamh mienh gorngv, meih dauh lov naaic gengh longx haic aqv. Haaix dauh bun ziex nyungc ga'naaiv meih nor, daaih meih duqv fuqv longx haic. Mv zeiz oc. Duqv fuqv nyei mienh naaic dongh bun nyei mienh. Ging-Sou ninh mengh gorngv, Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc ninh gorngv, jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv nyei waac oc naaiv. Ninh gorngv oc, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Mbuo buatc oc, ziex nzunc mbuo bun oc, bun liuz mienh buatc mienh a'hneiv ninh mbuo duqv nyei oc, mbuo haiz a'hneiv gorx mbuo maaih buonc zoux bun ninh mbuo a'hneiv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yie maaiz norm jorngx bun nyei dorn daaih nzuonx biauv daaih buatc ninh nyiex jienv a'hneiv gorx tiux oc. Yie a'hneiv gorx weic zuqc haaix nyungc? Yie maaih buonc bun ninh a'hneiv. Mv zeiz gorngv ninh duqv zipv daaih ninh a'hneiv gorx duqv norm jorngx daaih jaaix gorx nyiex jienv mingh doqc sou jorngx oc. Mv baac weic zuqc buatc ninh a'hneiv, weic zuqc yie maaih buonc bun, yie haiz a'hneiv buatc ninh a'hneiv haic. Bun nyei naaic gauh duqv fuqv oc, zipv nyei mienh. Bun nyei naaic gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Weic naaiv zorqv mienh bun mbuo nor, mbuo mv dungx gorngv, Ov, mv longc, mv longc, mv longc. Mbuo zuqc zipv jienv oc. Weic zuqc ninh mbuo nyei fuqv naaic yiem ninh mbuo bun nyei longx haic bun taux ninh mbuo. Naaiv jienv nyei bun taux fongc horc nyei nyungc zeiv yiem zinh ndaangc nyei jiu-baang naaic, Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 43 taux 47 oc. Sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo gapv zunv oc, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc, ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo maaih nyei lingh ndeic jaa-dingh jaa-dorngx daaih bun nqoi juangc jienv longc. Maaih hnyouv jangv bun taux mienh oc, mienh qiemx zuqc nyei. Yie mv zeiz gorngv heuc mbuo maaic nzengc nyungc-nyungc mbuo daaih bun mienh juangc jienv longc lorqc. Mv baac yie gorngv eix leiz naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv oc, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic Tin-Hungh nyei. Mbuo fongc horc naaic mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix. Fongc horc nyei nyungc zeiv naaic yiem zinh ndaangc jiu-baang nyei mienh mbuo buatc cing nyei naaiv Gong-Zoh Sou oc. Mbuo buatc nyei oc, maaih deix mienh fongc horc longx nyei oc. Mbuo buatc nyei oc, maaih dauh mienh ninh mbuo heuc Mbaa^naa^mbatc nor, ninh fongc horc ninh nyei lingh ndeic daaih bun mienh oc. Liuz maaih i hmuangv mienh oc, ninh mbuo fongc horc, ninh mbuo oix longc mengh dauh, mv baac ninh mbuo mv oix zingx. Ninh mbuo oix longc mengh dauh gorngv, Yie fongc horc daaih, yie maaic nyei lingh ndeic daaih yie mv baac bun jiu-baang mienh nyei oc. Ninh mbuo oix longc nyungc mengh dauh, ninh mbuo maaic liuz ninh mbuo caangh laangh gorngv, Mbuo maaic duqv camv ga'lorqc, mv baac mbuo nzekc deix cuotv, mbuo bingx jienv oc, mbuo longc deix mbuo zorqv cuotv daaih liuz, mbuo ga'baeqc mbuox mienh gorngv mbuo bun maaic duqv mbuo naaiv mbuo nyei ndau, liuz bun mienh nor mienh ceng mbuo gorngv aengx zeiz lorqc, mbuo maaic duqv naaiv longx gorx bun duqv camv gorx, mv baac zien-zien mbuo maaic duqv camv oc. I hmuangv liemh zeih king daic weic zuqc ninh mbuo ga'baeqc hnangv nor. Ninh mbuo ga'baeqc nduov Tin-Hungh nor. Bun naaic buangv hnyouv buangv eix nyei, mv gunv zoqc camv jienv oc, mv baac bun mbuo buangv hnyouv buangv eix mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz hnangv deix i hmuangv nor. Mbuo mangc Gong-Zoh Sou fih hnangv nyei. Fongc horc nyei nyungc zeiv naaic yiem Yesu Giduc oc, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc gorngv, Hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn oc, yie mv zeiz daaih oc oix mienh fu-sux yie. Yie daaih weic fu-sux mienh, yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Fongc horc hnangv nor. Fongc horc ninh nyei maengc weic mbuo. Ninh daic weic mbuo, siev dongh nyungc-nyungc siev ninh nyei maengc. Mbuo mv zeiz gorngv siev mbuo nyei maengc oc. Yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo mv gaengh zuqc siev mbuo nyei maengc oc. Mbuo mv gaengh zuqc mienh ging-borqc fai zuqc janx ging-borqc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo zuqc siev ninh mbuo nyei maengc. Yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo siev deix mbuo nyei zinh, siev deix mbuo zoih oc. Mbuo zungv mv oix siev. Hnangv nor naaic mbuo haih siev duqv mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh? Duqv bun mbuo gorngv taux nyei oc. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo, Tin-Hungh ninh hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn. Hnamv naaic bun oc. Mbuo haih bun nyei mv baac mv hnamv oc. Mv baac mbuo mv haih hnamv liuz mv bun nyei. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, ninh bun ninh nyei Dorn. Maaih camv nyei mbuo haih bun ga'naaiv mienh, mbuo mv hnamv ninh mbuo haih nyei oc. Haih maaih haih nor haih hnangv nor nyei. Mv baac mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv gorn dauh mienh mv bun ga'naaiv naaic mv maaih. Mv haih nyei. Hnamv naaic zuqc bun, weic zuqc Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn mbuo. Mbuo fongc horc biux mengh taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Ziouv nyei mienh fai mv sienx naaic, yiem mbuo fongc horc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac fai mv sienx? Mbuo sienx mbuo ei jienv Tin-Hungh, mv sienx mbuo mv ei. Naaic daaih hnangv nor, maiv dorngx gorngv ga'nyungc oc. Mv zeiz gorngv yie mv haih lorqc, maaih zoqc haic mv haih, mv zeiz oc. Mv zeiz gorngv naaic maaih zoqc gorngv mv haih oc. Fongc horc bun Tin-Hungh naaic, ei Tin-Hungh fai mv ei oc. Ei jienv Ziouv nyei waac fai mv ei. Naaic daaih ndongc naaic hnangv nyei, mv maaih dorngx gorngv oc. Ei Tin-Hungh waac gorngv heuc mbuo zoux fai mv ei. Mbuo muangx Tin-Hungh waac fai mv muangx, naaic daaih ndongc naaic hnangv. Mbuo fongc horc naaiv njaaux taux mbuo fu'jueiv, njaaux taux mbuo fu'jueiv bangc kaux Tin-Hungh, njaaux taux mbuo fu'jueiv muangx Tin-Hungh waac, njaaux taux mbuo fu'jueiv mbuo nyei sienx fim, njaaux heuc mbuo ei Tin-Hungh. Mbuo fongc horc naaiv njaaux mbuo nyei fu'jueiv oc. Yie gorngv naaiv nor deix bangc mbuo mv bieqc hnyouv, yie bun mbuo mangc fangx. Maaih dauh sieqv dorn nor taux วันเสาร์ hnoi, mv dauh sieqv dorn oc, yiem Saturday wuov hnoi oc, mienh heuc ninh mingh zoux cing-jaa. Mv dauh sieqv dorn ninh dorh jienv ninh nyei sieqv mingh cing-jaa yinh. Ninh bieqc gaengh oc, bieqc gaengh mbuo buatc cing-jaa yinh naaic mienh souv jienv wuov gaengh oc, souv jienv gaengh siou nyaanh. Bieqc gaengh nyei ziangh hoc aqv, ninh bieqc gaengh oc, ninh zorqv biaa ndorn nyaanh hnangv. Ninh sieqv mangc jienv ninh nyei. Ninh aav biaa ndorn nyaanh hnangv, bieqc gaengh mingh hnangv, buatc mienh bun norm sic jauv ninh yietc ndunh nor hlo gorngv fungc aqv. Ninh sieqv hiuv duqv gorngv sic jauv zungv gauh jaaix biaa ndorn nyaanh. Liuz mv daaih hnangv bieqc mingh mv go oc, buatc mienh cunv norm fien-sorng. Liuz ninh daaih gaax ninh maa naaic haaix nyungc. O, ninh maa gorngv naaic cing-jaa nyaanh. Ninh gorngv naaic cing-jaa nyaanh haaix nyungc. Ninh maa porv mengh cing-jaa nyaanh haaix nyungc oc. Liuz ninh gorngv naaic mbu'ziex. Ninh gorngv 10 ndorn. Ninh sieqv gorngv, O maa, meih bieqc naaiv zoux cing-jaa oc, meih bun biaa ndorn hnangv, mv baac mienh aengx bun yietc diuh sic jauv meih, aengx bun 10 ndorn nyaanh meih, meih gengh duqv leiz haic aqv. Da'nyeic hnoi doix Sunday, ninh mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh oc, ninh mbuo daaih taux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, liuz wuov zanc hnoi naaiv ninh mbuo fongc horc taux fongc horc ziangh hoc oc. Liuz mienh bun jienv bun jiex, ninh sieqv zueiz ninh jienv ninh maa nyei. Da'hnangv zinh ndaangc wuov hnoi ninh mangc ninh maa nyei wuov hnoi oc, bieqc gaengh zoux cing-jaa yinh nyei hnoi. Ninh sieqv yaac mangc jienv nyei, buatc bun jienv jiex, buatc bun jienv jiex, buatc ninh maa koi jorngx daaih, buatc mangc mingh mangc daaih, mangc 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 mangc, buatc mbienv mingh mbienv daaih, mbienv gorngv buatc zorqv duqv ih ndorn nyaanh daaih dapv njiec wuov bun mingh. Ninh nyei sieqv ninh m'zing nuqv-nuqv nyei mangc jienv ninh maa. Ninh sieqv gorngv, Maa, naaiv buoqc zaangc se gauh zanc jiex mingh cing-jaa yinh oc. Daaih naaiv naaiv meih an yietc ndorn hnangv, mingh wuov meih corc zuqc an biaa ndorn. Mingh wuov meih aengx duqv deix jauv, aengx duqv mienh bun 10 ndorn nyaanh. Ninh maa nyaiv gorngv fungc aqv. Ninh sieqv mv hiuv duqv ninh sieqv hnangv gorngv cuotv mbui daaih. Ninh maa nyaiv gorx, nyaiv gorx, nyaiv gorx, nyaiv zungv jiex. Nyaiv zungv jiex. Gorngv taux ninh sieqv hnangv nor gorngv haiz baqv taux ninh hnyouv. Mv daaih gorngv nyaiv zungv jiex oc, mienh haiz nzengc. Naaiv ninh zoux sic njaaux taux ninh sieqv nyei, ninh sienx duqv zanc haic, sienx duqv hei haic, sienx duqv zinc haic, sienx daaih mv zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Yie gorngv mbuo fongc horc nyei jauv naaic, njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv gauh mbui jiex mbuo haih gorngv mbuox ninh mbuo. Da'hnangv mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic njaaux mbuo nyei fu'jueiv gauh mbui jiex, gauh mbui jiex dongh mbuo haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv oc. Weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv mangc jienv nyei. Mbuo zoux nyei sic naaic nyungc-nyungc hnangv dauh sieqv dorn mingh cing-jaa yinh nor, fu'jueiv naaic ninh mbuo zingx gorqv, ninh mbuo buatc hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor gorngv nor, mbuo hnangv nor nzuonx mingh hemx daic mbuo fu'jueiv fai nzuonx mingh mbuo yienc mbuo nyei maengc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo zoux nyei benx kuv nyungc zeiv bun mbuo nyei sieqv mangc, bun mbuo nyei dorn mangc, bun ninh mbuo zuotc. Hnangv nor jienv nyei oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem mbuo nyei jiu-baang oc, njiec jienv fongc horc. Maaih eix leiz gorngv mv zeiz gorngv yie njiec jienv bun mienh, mv baac maaih eix leiz gorngv yiem hnyouv njiec jienv, njang hmien njang mueic, buangv hnyouv buangv eix, buangv nzengc hnyouv buangv nzengc eix, njien-youh nyei fongc horc dongh bun mbuo Tin-Hungh. Yiem biauv mbuo dingc ziangx taux naaiv mbuo bun aeqv, mbuo buangv hnyouv nyei bun. Mbuo bun aeqv, mv zuqc gorngv zuqc gorngv hnangv yie gorngv nor, gem jienv bun oc, ba'guai bun zungv ba'kuang zuqc hiuv nor. Maaih eix leiz gorngv mv zuqc hnamv taux i nzunc, mv zuqc mienh gorngv mienh bun yie bun mv bun, mv zuqc bun. Maaih deix mienh gorngv yie sienx Tin-Hungh daaih lauh, buatc deix mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh gorngv mv baac buatc mv bun nor yie mv baac zuotc deix. Meih mbuo sienx Tin-Hungh fai mbuo sienx mienh? Hnangv Baulo gorngv nor, maaih deix mienh gorngv mv deix mienh mv zoux yie mv zoux. Baulo gorngv mbuo sienx Baulo fai mbuo sienx Apollo fai oc, ninh mbuo daic weic meih fai? Mv zeiz oc. Yesu daic weic meih, meih zuqc zuotc Yesu, mv zeiz zuotc mienh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo fongc horc naaic mv zeiz weic leiz. Fongc horc mv zeiz weic leiz. Fongc horc mv zeiz weic mienh aapv. Fongc horc mv zeiz weic zuqc mv jiex eix. Fongc horc weic zuqc mv zuqc nzauh zuqc nyaiv. Fongc horc weic zuqc mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, mbuo fongc horc. Mbuo fongc horc naaic maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv fu-sux Ziouv, maaih hnyouv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Naaiv mv zeiz gorngv naaiv nyungc zeiv hnangv nor mbuo domh mienh aac. Mv zeiz gorngv mbuo zoux haaix nyungc weic mbuo domh mienh aac, weic zuqc gorngv, O, yie mv zoux naaiv mienh daanh yie, mv zoux naaiv dangh wuov deic-bung mienh gorngv daaih mbuo nyaiv. Mbuo mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo mv zoux weic zuqc mbuo mv horpc Tin-Hungh. Mbuo zoux weic zuqc mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh mangc naaic gauh jienv jiex nyungc-nyungc. Mv zeiz gorngv mienh, mbuo mv zeiz gorngv weic laaix yie mv fongc horc, dangh mienh gorngv mv zeiz fongc horc zuqc. Mbuo mv fongc horc weic zuqc mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Naaiv orqc nor mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, weic Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx Ziouv Tin-Hungh nyei bou orqc, gorngv Ziouv nyei waac bun mbuo, bun mbuo duqv hoqc hiuv naaiv gengh nyei longx haic orqc. Mbuo gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en camv nyei, jiex daaih wuov mbuo hnamv nyei fai gorngv yie za'gengh nyei bieqc hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh nyei en nyei fai? Orqc, ih hnoi mbuo laengz zingh naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei bou gorngv bun mbuo hnamv orqc. Nor bun mbuo ganh hnamv, mbuo za'gengh nyei fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh. Nor mbuo nyei zinh nyaanh se zien-zien mv oix gorngv gorngv se mbuo nyei zinh nyaanh weic zuqc se daaih mv zeiz mbuo nyei zinh nyaanh. Zinh nyaanh dongh mbuo maaih nyei norm-norm se benx Ziouv Tin-Hungh nyei. Nor orqc, mbuo a'hneiv nyei bun nzuonx Ziouv nyei fai? Ziouv Tin-Hungh bun mbuo goux Ziouv nyei zinh nyaanh, bun mbuo orqc, longc dongh wuov mbuo qiemx, longc yiem mbuo nyei maengc liuz aengx bun mbuo zoux kuv sic nzie mingh taux ganh dauh. Ziouv nyei bou gorngv taux gorngv weic haaix diuc mbuo maiv fongc horc se weic zuqc mbuo maiv zieqv duqv Ziouv nyei en. Orqc, naaiv mbuo hnangv nor hnamv, yie buatc za'gengh nyei zien haic nyei. Orqc, haaix dauh oix zieqv duqv Ziouv nyei en, bieqc hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh nyei en, gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo, Ziouv Yesu daaih daic siev ninh nyei maengc daic weic mbuo nor, oix nyaanh yaac dongh mbuo maaih nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih zoux gong. Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih zoux gong duqv nor, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en mbuo ziouc bun. Laengz zingh naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei bou, jangx Ziouv nyei bou duqv porv mengh Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 dongh wuov Ziouv Yesu gorngv nyei waac wuov gorngv, bun nyei wuov dauh naaic maaih orn-lorqc gauh camv zipv wuov dauh. Nor se gorngv jiex daaih mbuo mv gaengh duqv seix jiex mueiz gorngv se bun liuz maaih orn-lorqc hnangv haaix nor, bun mbuo jiez gorn bun orqc. Mbuo mv bun jiex nor, mbuo haiz aqc duqv bun nyei, mbuo hnangv haaix nor haih jiez gorn bun? Orqc, maaih hnoi naaiv yie daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh nyei bou. Nor naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh nyei bou gorngv, tov daux gaux bun yie maaih hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh gauh camv. Ziouv Tin-Hungh nyei bou ninh hnangv nor gorngv, yie buatc gorngv, o, ninh za'gengh nyei bun nyei orqc, mv baac ninh haiz ninh bun maiv gaux nor orqc, weic zuqc ninh zieqv duqv bun se maaih orn-lorqc gauh camv zipv. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, tov bun mbuo mv dungx gamh nziex gorngv mbuo bun Ziouv Tin-Hungh camv jiex ndaangc. Liuz orqc, naaiv yiemc Ging-Sou gorngv mbuo bun mbuo maaih orn-lorqc gauh camv zipv. Naaiv mbuo lengc jeiv gorngv taux nyaanh, mv baac zien-zien nor maaih ziex nyungc nyei dongh wuov mbuo bun nyei, mbuo maaih orn-lorqc gauh camv. Yaac fih hnangv nyei, mbuo korngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix doh Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun mienh naaic, mbuo gengh yaac haiz maaih orn-lorqc haic nyei. Zeiz nyei fai? Nyei fun gorngv muoz liuz aac, tov njaaux Ging-Sou yie oc nor, yie gengh nyei a'hneiv jiex, gengh nyei a'hneiv nyei zorqv Ziouv Tin-Hungh waac, Ziouv Tin-Hungh bun yie daaih naaiv aengx njaaux ninh se aengx bun naaiv fun yie gengh nyei laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, yie gorngv zinh ndaangc yie mv bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou. Oix doqc liuz hnamv bieqc hnyouv, mv baac kungx yiem nqorngv-famv hnamv bieqc hnyouv. Mv baac ih zanc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh bun buatc gauh ndo gauh ndo jienv njiec weic zuqc mbuo gunv bun, mbuo gunv duqv zipv fuqv nor orqc, maiv daan nyaanh hnangv. Naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei bou oix nzutv zunv gorngv taux wuov zuangx camv siou camv naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei bieqc hnyouv caux naaiv yiemc Ging-Sou orqc, zuangx camv ziouc siou duqv camv. Haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem mbuo. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Fongc horc naaic se hnangv zuangx nyim nor. Haaix dauh zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc. Weic naaiv mv dungx zuangx zoqc oc, zuangx camv. Yie gorngv diuh waac-meiv fai waac-beiv bun taux mbuo mangc taux. Maaih mienh hnangv dauh mienh nor. Ninh gorngv taux nor, ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh m'zing maengh mienh yiem wuov jauv-caax kungx tov hmeiv, weic zuqc ninh oix zuqc nyanc hnaangx oc. Liuz nor ninh nanv jienv bunh zueiz jienv jauv-caax tov hmeiv. Mienh jiex jauv nor yiem wuov jauv-caax nor bun deix hmeiv yie oc, bun deix hmeiv yie m'zing maengh mienh oc. Liuz mienh bun nyau ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo dorh hmeiv mingh maaic fai ni, jiex jauv fai ni, nyau fu'juonh hmeiv daaih bun jienv ninh bunh. Wuov zanc nor bun camv deix ninh gaux nyanc. Liuz wuov zanc mienh jiex jauv naaic ninh tov hmeiv, tov hmeiv, tov hmeiv oc. Nyei mienh jiex jauv naaic ninh mbuo hnangv nor bun jiex jauv-caax mienh hnangv nor. Korv-lienh ninh daaih bun weic zuqc ninh m'zing maengh mienh oc, ninh mv haih zoux. Zorngv m'zing nongx nyei mienh ninh mbuo haih mingh gaatv fai haih mingh lorz, m'zing maengh mienh mv haih oc, yiem wuov hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi naaic ninh zaeng jienv buoz tov naaic haaix dauh jiex jauv buatc ninh hnangv nor naaic gengh korv-lienh nyei naaic bun deix ninh. Maaih hnoi nor ninh haiz mienh gorngv ih hnoi mbuo nyei deic-bung nyei hungh jiex jauv. Ninh haiz hnangv nor gorngv ninh gengh a'hneiv gorngv fungc aqv, ninh gengh yiem wuov zuov jienv oc. Ninh dingc ziangx ninh hnyouv ninh gorngv ih hnoi naaiv ndongc haaix aqv, mv daaih gorngv duqv yietc fu'juonh hmeiv hnangv. Ih hnoi naaiv daaih yietc nyau hmeiv njiec nyei bunh hnangv. Yie gaav daaih naaiv daaih duqv yietc ga'sorqv mbuoqc mv baac lorqc. So ninh hnyouv daaih youc a'hneiv, youc gamh nziex oc, weic zuqc hnyouv ninh gamh nziex jienv dangh buangh zuqc hungh nor daaih maaih hnyouv fai ninh youc haiz a'hneiv gorngv daaih da'baav duqv yietc ga'sorqv mbuoqc hmeiv mv bei. So wuov zanc hnoi ninh hnangv nor yiem jienv wuov zuov jienv liuz haiz mienh qom mv qom daaih haiz maaih cie haiz ziex nyungc mienh yietc guanh daaih hiuv duqv naaic hungh oc, weic zuqc maaih jaa-sic daaih camv. Pou-tong mienh nor yietc norm maaih cie fai yietc norm ngongh cie jiex hnangv, mienh zoqc jiex mv baac mv zuqc naaiv gengh haiz qom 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 qauv daaih hiuv duqv naaic daaih hungh daaih aqv. Ninh hnyouv yaac mbokc yaac a'hneiv yaac haiz gamh nziex nyei. Liuz muoqv naaiv muoqv wuov nyei yiem mv dingc zueiz jienv wuov zuov oc. Liuz ninh haiz mienh sekv dangh yiem ninh nza'hmien. Liuz sekv dangh yiem nza'hmien oc, haiz maaih dauh mienh qiex njongz nyei gorngv mbuox ninh, Yie tov deix meih nyei hmeiv oc. Yiem ninh hnyouv ninh haiz, ninh hiuv duqv naaiv hungh gorngv nyei waac oc. Ninh haih qiex jiez oc, yiem hnyouv qiex jiez, yaac maiv doic zoux cuotv, zoux cuotv da'mv hmien qiex jiez daaih hungh haih daix ninh fai oc. Liuz haiz qiex jiez gorx, nyuotv buoz-juonh yaac zuqc bingx jienv nyuotv naaic, haiz qiex jiez gorx, hmien zungv daaih mv haih bingx jienv, weic zuqc hnyouv qiex jiez gorx, hnangv mbuo mienh gorngv nziaamv mbuox cuotv nor, hmien mv haih tengx ninh bingx aqv, haiz siqv nzengc aqv. Ninh gorngv, Yie tov deix meih nyei hmeiv oc. Liuz haiz hungh hnangv nor gorngv oc, mv dauh zingh maengh mienh, ninh qiex jiez gorx, ninh lomh ninh buoz bieqc gu'nyuoz mingh, nanv jienv oc, ninh zorqv norm hmeiv daaih. Ninh hnaangx huo mingh huo daaih zorqv yietc norm hmeiv daaih, hnangv nor sung jienv oc, mangc mv buatc hungh nyei buoz, zorqv yietc norm hmeiv daaih bungx njiec hungh nyei buoz mingh. Liuz ninh nyei m'zing maengh oc, ninh laaic duqv hungh yietc m'zing maengh nyei, mv buatc ninh gu'nyuoz maaih hmeiv camv. Liuz hungh aengx naaic gaax ninh, Meih maaih mv norm hmeiv hnangv, maaih yietc norm hmeiv hnangv. Mv nzunc naaiv ninh zorqv ninh mv jienv buoz daaih nanv jienv gu'nyuoz, qiex jiez daaih dingx jienv oc. Liuz zorqv ninh buoz daaih nanv jienv gu'nyuoz hmeiv. Liuz lomh buoz bieqc mi'aqv. Ninh aengx zorqv ninh nyei bunh daaih waan nzuonx daaih nanv nzengc hmeiv daaih liuz porqv, porqv, porqv oc, porqv gorngv aengx maaih yietc norm hmeiv aengx ndortv njiec hungh nyei buoz mingh. Liuz ninh gorngv, Mbuo naaiv hnangv nor, ninh longc qaqv nanv jienv qiex jiez gorx, ninh hmeiv gu'nyuoz buangv nzengc ninh buoz zaangv, mv baac ninh nanv jienv porqv gorx aengx ndortv norm daaih. Liuz ninh nanv jienv ninh hmeiv bingx jienv, laaic duqv m'zing maengh mienh ganh mv buatc gu'nyuoz maaih hmeiv, laaic duqv hungh buatc hnangv nor. Liuz dangh ninh haiz i nor haiz blong blong daaih njiec ninh nyei bunh mingh oc. Liuz haiz cie yietc guanh nyei mienh jiex nzengc, haiz cie mienh ninh gorngv, Ov, daaih hungh mingh aqv oc. Yiem ninh hnyouv ninh hnamv daaih daaih, hungh aengx bun deix i norm hnangv hmeiv nzuonx ninh nyei bunh aqv. Don jienv ga'ndiev bunh huo njiec deix huo jienv, weic zuqc ninh mv oix ninh hmeiv zorpc zuqc deix i norm hmeiv oc. Huo njiec huo huo mingh haiz nanv jienv nanv jienv mingh, nanv jienv gauh naaic hmeiv naaic haaix jaax ninh nanv jienv ninh hiuv nyei. Mv baac mv nzunc ninh haih ganh nyungc nyei, ninh zorqv daaih ngaatc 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 haiz mau deix nyei. Yiem ninh hnyouv ninh haaix nyungc oc. Naaic gaax mienh naaic haaix nyungc, yiem hnyouv ninh hiuv duqv nyei. Mv baac naaic mienh haaix nyungc ninh gorngv, Ov, deix i norm naaic jiem hmeiv. A'jang wuov, wuov deix norm hmeiv meih bun hungh wuov, ninh tiuv deix norm jiem hmeiv daaih bun meih. Yiem ninh hnyouv ninh aengx gauh-fiqv yaac aengx qiex jiez ninh ganh mv fungc aqv. Feix duqv a'jang hungh tov nor bungx nzengc ninh nyei buoz oc, deix hmeiv naaic, doz nzengc deix hmeiv bun hungh mingh naaic, hungh bun yietc bun jiem ninh naaic, mv duqv ndongc haaix longx aqv, mv zuqc zueiz jienv naaiv tov aqv. Yie gorngv nyei leiz bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Naaiv ninh hnangv nor. Maaih ziex dauh oc, nyungc-nyungc hungh maaih nzengc nyungc-nyungc. Gorngv nyungc-nyungc longx nyei Tin-Hungh bun mbuo, mbuo maaih ziex dauh mienh hnangv dauh zingh maengh mienh nor, mbuo mangc mv buatc, laaic duqv Tin-Hungh mv hiuv duqv mbuo maaih nyei, mbuo nanv jienv oc. Mbuo bingx jienv mbuo biauv, mbuo maaih jienv, mbuo gorngv mbuo mv maaih loh, maaih mbuo naaiv hnangv, bun oc hnangv nor. Liuz mbuo porqv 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 bun oc, mbuo laaic duqv hnangv nor. Liuz mv baac zungv maaih norm ziangh hoc mbuo buangh Tin-Hungh, buangh hungh, feix duqv yie bungx nqoi nzengc porqv nzengc deix hmeiv bun nor, mv duqv mbuo. Mbuo hnamv zaqc nyei, se gorngv mbuo hnyouv jangv daaih bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ndongc haaix oix ceix fuqv bun mbuo maaih camv, daaih haih zoux kuv sic. Mv baac weic zuqc mbuo njapv gorx, mbuo mv oix bun Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh mv haih bun mbuo, bun yietc norm nyaanh zinh mbuo, mbuo zungv wetv dingx jienv oc. Tin-Hungh mv haih bun mbuo maaih biaa norm zinh bun mbuo haih goux camv nyei jauv. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor aqv. Yiem naaiv fongc horc jauv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh bieqc hnyouv daaih Ging-Sou njaaux nyei jauv, mbuo gengh a'hneiv gorx fongc horc weic Tin-Hungh, weic bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac winh wuov nyungc bun. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, meih bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac winh wuov nyungc bun meih mbuo. Zungv oix dox bun meih mbuo gauh camv, zatv yuonh, nqamv zietc. Naaiv bun mbuo mangc taux tongv oc. Zorqv tongv naaic mbuo dox dien bun mienh oc, Tin-Hungh bun mbuo daaih mbuo nqamv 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 daaih gauh zietc. Zungv oix dox cuotv daaih bun mbuo gauh camv jiex, zatv yuonh nzengc ziex nyungc oc. Mv daan hnangv, hau ningv nzengc dongh mbuo maaih nyei. Mbuo mv haih gauh bun Tin-Hungh gauh camv jiex Tin-Hungh bun mbuo nyei. Oix bun mbuo buatc taux, koi nqoi mbuo hnyouv bun taux Tin-Hungh dox nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix longc wuov nyungc hau bun mbuo. Maaih camv gorngv Tin-Hungh oix hau longx nyei bun mbuo, mv baac Tin-Hungh mv haih oc, weic mbuo hnangv dauh m'zing maengh mienh nanv jienv porqv i norm hnangv hmeiv hnangv. Ninh mbuo duqv i norm jiem hmeiv nzuonx bun mbuo nyei maengc. Mbuo feix duqv ziex nyungc nyei. Mbuo maiv maaih hnoi haih bun Ziouv, Ziouv bun mbuo nyei. Laengz zingh Zaangc Diex oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu siev ninh ganh nyei maengc weic mbuo oc, liuz bun mbuo haih fongc horc. Mbuo haih fongc horc. Mv daan hnangv, Tin-Hungh fongc horc ninh ganh weic mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo fongc horc mbuo ganh nyei maengc, fongc horc mbuo nyei zingh ginx, fongc horc mbuo nyei zingh nyeic, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, liuz fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Zorqv mbuo mv fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, zingh ginx, zingh nyeic, ziangh hoc, mbuo mv haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo zuangx camv, mbuo siou camv, zuangx zoqc, siou zoqc. Hnangv nor mbuo gunv zuangx oc, gunv porqv mbuo nyei hmeiv njiec bun hungh. Hungh ninh mv qiemx zuqc longc lorqc, ninh oix tiuv mbuo nyei, oix bun mbuo oc, mv baac mbuo mv oix bun, mbuo nanv duqv zietc gorx mv fungc aqv. Maaih ziex dauh naaic hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, weic zuqc nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei, weic zuqc mbuo hnamv ninh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux, mbuo fongc horc naaiv mv maaih dauh aapv. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mv maaih dauh hiuv duqv mbuo fongc horc, mv maaih dauh mangc taux mbuo fongc horc. Mbuo bun zoqc sueih binc mbuo, bun camv sueih binc mbuo, mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc nqoi hnyouv nqoi eix bun Tin-Hungh. Mbuo caux Tin-Hungh zoux saeng-eix naaic, mbuo hnangv nor bun zoqc, mbuo bun camv gorngv dongh mbuo haih bun nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, weic bun mbuo bun cing gorngv Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei Ziouv, weic bun cing gorngv mbuo bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc, weic bun cing gorngv mbuo naaic mbuo mv mauv, mbuo mv weic jieqv baamh gen nyei ga'naaiv, weic bun cing gorngv mbuo oix bun kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Hnangv yie gorngv nor, yietc norm zaanv, yietc norm wuom weic bun mienh. Tin-Hungh zungv la'kuqv mbuo nyei en-zingh. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc la'kuqv oc. Weic naaiv oc, mbuo gunv njiec jienv, buangv hnyouv buangv eix, njang hmien njang mueic nyei fongc horc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo nzuonx mingh mbuo mangc longx deix Ging-Sou, mbuo mangc muonc nyei Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou longx nyei taux fongc horc nyei jauv. Horc naaiv gorngv taux gauh ndo jiex dongh mbuo bun nyei, gorngv taux mbuo nyei sienx fim, gorngv taux mbuo bungx hnyouv nyei, gorngv taux mbuo zoux nyei nyungc zeiv. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih hoqc taux naaiv liuz, bun mbuo zaah longx deix yiem mbuo nyei maengc, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem mbuo, mbuo nyei Ziouv dongh haaix dauh. Tin-Hungh naaic ninh ceix fuqv bun mbuo maaih oc, weic bun mbuo zoux kuv sic, weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Yie ganh zoux fongc horc, zorc yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorc yietc zungv fungx bun Yesu, fungx yie nyei sin caux yie nyei, bun yie hnamv mienh hnangv Ziouv hnamv nor, yiem yie nyei hnyouv liouc cuotv. Orqc, mbuo gengh yaac laengz zingh naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei bou. Naaiv orqc, mbuo yaac duqv haiz mi'aqv nor, nor feix duqv yie haih ei jienv haaix nor zoux nor gengh yaac longx aqv. Nor orqc, zien orqc, mienh muoz-doic, mbuo haih zoux duqv nyei. Mbuo ih hnoi se gorngv mbuo gengh yaac maaih hnyouv oix zoux nor, bun mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo, bun mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix zoux nor mbuo haih zoux duqv. Zeiz nyei orqc, mienh muoz-doic, mbuo duqv gorngv taux fongc horc nyei jauv camv nyei, mbuo yaac haiz bun Ziouv Tin-Hungh nor, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Mv baac bun mbuo jangx jienv, se naaiv se maiv zeiz a'leiz hnangv mbuo mingh ndouv zinh nor, mbuo an dien mbuo hnamv jienv oix duqv gauh camv, se maiv zeiz hnangv naaic. Fai maiv zeiz dongh wuov mienh orqc, ninh mbuo mingh jiuv lottery nor wuov, ninh mbuo mingh maaiz nzaangc wuov orqc, maaiz yietc norm mauv jienv oix duqv 100 norm mauv, jaax duqv 1000 norm, se fongc horc nyei jauv se maiv zeiz hnangv naaiv. Liuz hnangv naaiv orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mbuo mv ndouv zinh, mbuo maiv jiuv lottery orqc, mbuo fongc horc mbuo mv zeiz hnamv jienv gorngv bun yietc norm liuz dangh Ziouv bun 10 norm, se maiv zeiz hnangv naaiv. Ziouv nyei waac mbuox mbuo gorngv, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mbuo fongc horc bun Ziouv camv, mbuo yaac duqv camv. Mbuo fongc horc bun Ziouv zoqc, mbuo yaac duqv zoqc. Mbuo hiuv nyei, mbuo hungh heic nyei, bieqc hnyouv nyei, lengc jeiv dongh wuov mbuo zoux ndeic wuov nor, mbuo zuangx mbiauh jangv, mbuo ziouc haih siou duqv mbiauh camv. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo zoux hnyouv jangv nyei jiez gorn fongc horc zinh nyaanh weic zoux Ziouv nyei gong, se orqc zoux kuv sic, se zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun mienh muoz-doic hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo haih duqv njoux hnangv mbuo nor orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo benx dauh dongh wuov a'hneiv maaih orn-lorqc nyei bun wuov dauh oc. Dongh yie ziouc bun Tin-Hungh, nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei. Zinh nyaanh nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, Tin-Hungh ganh ceix bun mbuo. Mbuo se goux nyei mienh hnangv, oix zuqc goux longx nyungc-nyungc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv haic, oix dorh ziepc goux bun Ziouv. Mbuo nyei gong yiem baamh gen, orn hnyouv hiuv nzauh nyei mienh, dongh mienh zungv caux fu'jueiv ndortv naanc tengx ninh mbuo sortv wuom-mueiz, tengx nouh haih duqv bungx nqoi, dorh mienh daaih lorz Tin-Hungh. Nziaaux baengh orn caux ziangh maengc nyei jauv hnangv Njoux Ziouv Yesu nor. Mbuo dingc hnyouv sienx Yesu, maiv gunv sienx maiv gunv nyungc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei se weic bun Ziouv Tin